Good morning, ate. Good morning, ate. Kiss na the baby, dali. Galing naman ate. Sus, kikilig. Ay, sus. Kiss ulit, baby. Uy. Ay, kiss ulit, baby. Ate. Good morning, kiss sa baby. Agoy, embrace baby. Ayusin mo. Uy. Ayusin mo ba? Naya. Ay, dead ba kunyari oh. Baby. Ay, di mo love baby. Kiss baby dali. Dali na. Napita mo na baby dali. Bilis. Kiss. Alanganin pa mo yumakap eh. Hold. Uy. Isus, tawag ka baby. Hold baby. Sabi mo baby, breakfast na ikaw. Hindi na siya nakasimaut. Titinan niya ng ganyan. Gusto niyang hawakan. Carry mo baby. Gusto mo carry baby? Naya. Gusto mo carry baby? Gusto mo carry baby? Ay sus. Gusto mo carry baby? Sabi mo baby, breakfast na ikaw? Ay, galit. Galit ikaw? Kiss mo na lang ulit si Sarin, dali. Dali na. Baby, kiss Kiss baby, dali. Lapit. The baby. Di na niya away baby. Sus. Kiss na baby. Thank you ate. Sus. Happy daw baby. Gising guys Ang laki ng mata Walang araw kaya di ko mapaarawan. Mahamog-hamog pa ang kalangitan. Yan. Maya to. Baby Zarin. Si Zarin, walang araw Zarin. Humid lang, mayumid, walang araw. Bakit? Kiss ulit baby, dali. Kiss baby, dali. Dali. Nakatingin naman sa camera yung kiss. Dali, kiss, dali. Dalian mo na. Kiss baby, dali. Embrace baby. Jesus, kilig. Kilig. Jesus. Carry mo baby. Kinikilig na siya. Kahapon ng mga ilang araw, naano siya. Ngayon kinikilig na siya.